Aihang. Ha? Aihang. Aihang. Um talou na to a. Ka in jong ahal lou pa. Ka in jong ahal lou pa ve. Ahal ni va. Al ni a tha ka kicho pa ni ahal, ihal la pi ta. He ham, ahal ni va na um am? Koi um? Kei ho, phai langa ka um u. Ka he, na kho chu na ngai ve na. Na pi ho hoi langa um ham koi le? Pali na um u. Pali na. Nang ho hoi a na um am? Phai a ka um u, phai langa, phai langa. Boi jeh a, boi jeh a kham jam da he. Ta koi na ngai jeh um poi? Kap ji hih in lang na. Na mang jin lang na. Na pi ho to, na pu ho to, na ni ho to, na kin na kit thei na ding na tao ji ding na. Chule na dam thei na ding na tao ding. Aihang chu na. Kho ahung um kit na dinga na tao ding, na hon na in na, na kisah doh kit na ding uva tao na man ji ding chu um boi. Ka ji lou ding chu a. Na lunghel ji am? Na lunghel ji ham boi? Ji ka ta, ta lou ding, tao na man ji ding, Pathen pa ko na na, sei ji ding ka ta, ka loi ho to nei kimusah kit in lang. Ka pi ho, ka pi ho, ka pi ho, ka pu ho to nei kimusah kit in lang. Ka ho ho, ka ho jong, in ho ka kisah doh kit na ding uvin, phatthei nei boh vo ti jin lang na. Oh.